Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Buleleng kasarengin Kodim 1609 Buleleng sane taler kasokong olih program CSR saking makudang-kudang perusahaan ngwangun 263 unit rumah ring Kabupaten Buleleng. Pawangunan panyatusan bedah rumah inucap wantah matetujon antuk nes kemiskinan ring Buleleng. Panglimbakang wantuan rumah inucap sampun ngawit kamargiang duk tanggal 19 September, kadulurin antuk upacara kesiapan karya bakti Kodim 1609 Buleleng ring Lapangan Umum Seririt. Kawentenan 40 diri personel Kodim sane kawantu olih panyatusan krama pacang sagilik saguluk ngwantu pawangunan panyatakan unit rumah inucap. Rumah sane pacang kawangun antuk jimbar 4,5 kali 5 meter. Rumah inucap pacang madaging ruang utama, dapur miwah toilet sane luih saihang sareng sadurungnyane. Pawangunan bedah rumah panyatusan unit inucap karencanayang puput ring tengahing bulan Desember sane jagi rauh. Pangdam 9 Udayana, Mayjen TNI Harvendi maosang, karya bakti puniki wantah pinaka cihna bakti prajurit TNI ring sajeroning ngwantu pikobet ring tengahing krama. Tios ngwantu pawangunan bedah rumah ring bakti sosial puniki taler kaicen wantuan pangobatan, sembako, pertanian miwah krama sane maweh ngruruh toya. Ring suang-suang wewidangan, wantuan sane kaicen inucap mabinayan. Ring suang-suang wewidangan, wantuan sane kaicen inucap mabinayan. Pangdam ngaptiang, malarapan makudang-kudang parikrama punika sida ngwetuang tur nagingin tetujon pemerintah ring sajeroning nincapang kasukertan krama, utamanyane mangda kramane sida madue rumah layar tur nyaman. Totalnya nanti mungkin Pak Dandim bisa detailnya menyampaikan. Dan untuk rumah yang tadi disampaikan ada 283 rumah dari 349 rumah yang harus dibangun. Ini adalah kebijakan pemerintah, Pak, ya, pemerintah pusat bahwa tahun 2024 masyarakat miskin ekstrim harus 0% di daerah kita ini. Baik, di kabupaten lain ada juga, cuma bentuknya berbeda. Artinya ada juga pompa-pompa yang kita bangun di daerah lain, baik itu pompa sumur dalam ataupun pompa hidran untuk air-air di masyarakat. Ada juga kita buka-buka lahan untuk pertanian masyarakat. Ada juga kita bibit-bibit ikan dan lain-lain. Jadi kegiatan ini berlangsung di semua wilayah, cuman bentuknya berbeda dan kualitasnya berbeda. Dan ini memang karena Pak Bupati barangkali, jadi cukup besar di daerah ini. Wantuan bedah rumah majeng panyatusan krama inucap taler nglanturang pawarah saking perintah Presiden Joko Widodo, inggih punika antuk nampenin kemiskinan ekstrim ring warsa 2024. Komang Yuda, Bali TV.